Нэхъыжьи нэхъыщӏи, къулыкъущӏи нэхъ тхьэмыщкӏи зы цӏыху къэнауэ къыщӏэкӏынкъым коронавирусым имыгъэгузэварэ абы темыпсэлъыхьарэ. Куэдми мащӏэми ар зылъэмыӏэса унагъуэ къэгъуэтыгъуейщ. Уз зэрыцӏалэр къагъэувыӏэу цӏыхухэр узыншэу псэуным папщӏэ ди дохутырхэмрэ щӏэныгъэлӏхэмрэ яхузэфӏэкӏ къагъанэркъым. Ауэ абыхэм жаӏэр зымыгъэзащӏэ, къагупсыс вакцинэхэри зыфӏэмыкъабыл куэду диӏэщ. Дунейм къыщыхъу-къыщыщӏэхэм зэрегупсысымрэ цӏыхухэм жаӏэхэр къызэрыщыхъумрэ и гугъу къытхуищӏыну ди нэтыным къезгъэблэгъащ Сэхъу Мурат. Ар медицинэм хуеджащ, дзэ щагъэхъуж сымаджэщым щолажьэ, Мэзкуу щопсэу. Мыбы сыкъызэрыкӏуэ лъандэрэ дапщэ дэкӏа илъэситӏ хъуа, илъэсищ хъуа. Радиом жыпӏэурэ. Нтӏэ, нтӏэ. Абы лъандэрэ сыт къэхъуахэр псоми зэрытщӏэщи, уз ӏей къытхыхьащ. Куэди игъэунэхъуащ, ди гъащӏэри зэрыщымыта гуэр дищӏа, дыздыхуейуэ хъуам дыкӏуэфӏым. Ди деж мастэ зыхегъэӏун хуейуэ, мыдкӏэ зыщӏыпӏэ ущӏыхьэ-ущӏэкӏмэ, уи ӏэм спирт щыпхуэн хуейуэ, маскэ пӏулъын хуейуэ. Апхуэдэу жаӏэ, ауэ дэ ди цӏыхухэм адрей къалэшхуэхэм еплъытмэ, хамэ къэралхэм еплъытмэ, дыдейхэм ахэр ауэдэ дыдэу къагъэсэбэпкъым. Мэзкуукӏэ жаӏэм тету нэхъ хабзэр ягъэзащӏэу щытщ, араӏэ? Мастэ хэӏуным теухуауэ бжесӏэнуращи. Япэщӏыкӏэ дигу къэдгъэкӏыжынщи, а вакцинэр япэ дыдэ къэзыгупсысахэм ящыщыр адыгэтэӏэ. Ар зэхыумыхагъэнкӏи мэхъу, ауэ сэ иджыпсту къыдэдаӏуэхэм ягу къэзгъэкӏыжынщи, фэрэкӏ жыхуаӏэ уз ӏейр япэм цӏыху куэд игъэунэхъуу щыта. Фэрэкӏыр зиӏисыр урысыбзэкӏэ оспэ жыхуаӏэра. Ар мо Европэми мыкӏи ӏэджи игъэунэхъут, куэди илӏыкӏыу, имылӏыкӏар и нэкӏур зэхэтӏыхьауэ къигъанэт. Фэрэкӏ нэкӏу жаӏэу абы къытекӏауэрат апхуэдэ псэлъафэ. Нтӏэ, Европэм иджыри мис а вакцинэхэр, сытхэр, апхуэдэ щӏэныгъэр къемыжьэ щӏыкӏэ, адыгэхэм мис а фэрэкӏыр цӏыхум къемыуэлӏэн щхьэкӏэ абы зы хэкӏыпӏэ хуагъуэтауэ щыта. Ар хущхъуэуратэм, ар вакцинэурат. Иджы ар зэращӏыр дауэт, фэрэкӏ хэтлъхьэнущ жаӏэти, абы къикӏыр вакцинэ тщӏынущ жиӏэурат. Фэрэкӏ хэтлъхьэнущ жаӏэти, ар къызэузхэм я шыным щыщ тӏэкӏу къащтэти, ар къызэмыузам хаӏурт. Мастэкӏэ. Нтӏэ. Ар куэд щӏауэ ящӏу щыта адыгэхэм. Сэ медицинэм сыщыхуеджэм щыгъуэ ди университетми къыщыжаӏауэ сощӏэж. Ар иджыри Европэм ауэдэ хабзэхэр кърамыхьэжьэн ипэ. Ауэдэу щӏэныгъэкӏэ хащӏыкӏыу щытакъым езы адыгэхэми, ауэ зэ зыгуэрым ищӏу къалъэгъуагъэнти, абы иужькӏэ цӏыхухэр зэрымысымаджэжу къалъагъури, ауэдэу ящӏу хуежьа. А узыр лӏэщӏыгъуэ блэкӏами иджыри къыщекӏуэкӏыу, ар ягъэувыӏэпэн щхьэкӏэ къэралу хъуар зэгухьэри, вакцинэкӏэ, сыткӏэ, еныкъуэкъурэ зыгуэру ягъэувыӏэпа. Ар щагъэувыӏэпар иджыри илъэс хыщӏ блыщӏым ипэ. Абы ипэкӏэ ар иджыри къыщекӏуэкӏыу щыта щӏыпӏэ ӏэджэхэм. Нтӏэ, мы нобэ къекӏуэкӏри апхуэдэ зыгуэрщ жыпӏуращ уэрэ? Ауэдэ къабзэу пхужыӏэнукъым, ауэ ар щӏыжысӏэр адыгэхэм куэд лъандэрэ а вакцинэм и фӏыгъуэр къащӏауэ щытщ. Ар абдежым фэрэкӏым къыщежьа щхьэкӏэ, адрей узхэми Европэм а вакцинэр къызэрыхъу щӏыкӏэ сытыр, Абы и лэжьэкӏэр къащӏа нэужь, адрей узхэри абыкӏэ ягъэувыӏэу ящӏыфа. Аращи, псоми я вакцинэ щӏыкӏэр и нэхъыбэм зэхуэдэурэ а пасэрей хабзэм тращӏыкӏауэ щытщ. Цӏыхум и ныкъуэхэм нобэ къекӏуэкӏ вакцинэр ядэӏым, адрейхэм яфӏэфӏщ. Мы вакцинэ тӏэкӏу псынщӏэу ящӏын хуей хъуа. Ар зыщӏхэми нэхъ къащтэну щӏэкӏынт, моуэ хуиту бгъэдэтӏысхьэфу, Зыми хуэмыпӏащӏэу ящӏауэ щытамэ, ауэ мо нэгъабэ хэт ищӏэнут ауэдэ узышхуэ къежьэну, ауэдиз цӏыху илӏыкӏыну зыми ищӏакъым. Арати, ауэдэ къыщыхъум щыгъуэ псынщӏэ-псынщӏэу ӏуэхур нэхъыкӏэ мыхъу щӏыкӏэ пэщӏэувэн хуей хъуа. Аращи, иджыпсту цӏыхухэри нэхъыбэу хэзгъэгупсысыхьыр ара, мыр псынщӏэӏуэу ямыщӏауэ пӏэрэ, жари. Ауэ сэ си благъэхэм, си ныбжьэгъухэм ящыщ куэдым щымышыну ирамыхулӏэу езыхэр кӏуэри ирагъэщӏа. Уэ-щэ, ебгъэщӏыну? Си узыншагъэмкӏэ езгъэщӏ хъууэ къызжаӏэу щытмэ, сэри езгъэщӏыну. Цӏыхухэм нэхъыбэу ирагъэщӏрэ абыкӏэ щыпсэухэм? Мэзкуукӏэщ жыхуэсӏэр. Абыкӏи цӏыху куэд щыӏэщ, едгъэщӏынукъым жаӏэу. Нэхъри иджыпсту хамыщӏыкӏыуэ ӏуэхум тепсэлъыхьыр куэд хъуащи. Еуэ сэри махуэ къэс къысхурагъэхь, мис мыбы мыхуэдэу жиӏащ, ебгъэщӏ хъунукъым, модейм хуэдэу жиӏащ, къысхурагъэхьхэми соплъри, къыздикӏахэри къызгурыӏуэкъым, я щӏэныгъэр здынэсри къызгурыӏуэкъым, ауэ. Цӏыхухэм ар ялъагъур я фӏэщ ящӏ. Аращи, ящӏэну къагурымыӏуэу цӏыху куэд къэна иджыпсту. Ауэ нэхъ хэзыщӏыкӏхэм, псалъэм папщӏэ, дохутырхэм ящыщым ирагъэщӏ. Сэ сцӏыху дохутырхэм ящыщ куэдым ирагъэщӏа. Абыхэм яхэтщ я фӏэщ зымыщӏ. Мы вакцинэм и ӏуэхур къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ иджыри щӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ убгъуауэ къэхутэн хуей. Псалъэм папщӏэ, цӏыху куэд вакцинэ зрахьэлӏахэм ящыщу къапщту, куэд жыхуэсӏэр мин бжыгъэм фӏиху, армыхъуам цӏыху зыщыплӏ, зыбгъупщӏкӏэ хъунукъым ар. Мин бжыгъэкӏэ а вакцинэ езыгъэщӏа цӏыхухэр къапщту, абы я щытыкӏэр зэрыщытамрэ зэрыхъуамрэ зыхуеплъу, абы нэмыщӏ куэдым жаӏэ вакцинэ зрахьэлӏа нэужь сымаджэ хъуащ жаӏэу. Ар апхуэдэу щӏэхъуам и щхьэусыгъуэ бгъэунэхуу, псалъэм папщӏэ, абыи зы бгъэдыхьэкӏэ гуэр иӏэщ. А вакцинэ тӏо хэлъхьэгъуэ ящӏ пэжӏэ, зы мастэ халъхьа нэужь, тхьэмахуитӏ щымыуэжмэ дэкӏын хуейщи, абы иужькӏэ етӏуанэ зыхэплъхьэу. А тхьэмахуитӏым и кӏуэцӏкӏэ Сымаджэ умыхъун щхьэкӏэ а узыр зыпкърыт цӏыхухэр зумыгъэкӏуалӏэу уэ зыпхъумэн хуей. Ар умыщӏауэ щытмэ, сымаджэ ухъункӏи мэхъу. Аращи, ахэр псори бгъэунэхун щхьэкӏэ моуэ дахэ-дахэу убгъэдыхьэу ухэплъэн хуейщ, цӏыху мин бжыгъэ къапщту. Дапщэм зыхалъхьа? Ящӏын хуейхэр псори ящӏауэ пӏэрэ? Зэрызахъумэн хуейм хуэдэу захъумауэ пӏэрэ жыпӏэу уахэплъэу, ар къэпхута нэужь абы техуауэ зыгуэр нэхъ пхужыӏэну. Ар-тӏэ иджысту къыпхуэщӏэну ӏуэхукъым. Абы щхьэкӏэ зэман ухуейщ, араӏэ? Аращ, нэхъыбэу зэман а вакцинэ зыщӏхэми яӏауэ щытамэ, моуэ мыпӏащӏэу, апхуэдэу псынщӏэ-псынщӏэу ящӏын хуей мыхъуамэ, абыхэми нэхъ хуиту жаӏэфынут, ӏуэхур зытетыр мыращ, зэрыхъур мыращ. Ауэ плъагъуэ узыр къежьа нэужьи псынщӏэу яхуэгъэувыӏакъым. Цӏыхухэми зэрызащӏам уеплъу щытмэ, нэгъабэ иджыри цӏыхухэм я нэхъыбэм я фӏэщ ямыщӏу дэта. Мы уз къагупсысар сыт, ар пэжкъым жаӏэу, я фӏэщ ямыщӏурэ зэрыцӏалэхэу. Я щхьэ ӏуэхум къэмысмэ, ядэтэкъым. Нтӏэ, нтӏэ, араӏэ. Щӏэныгъэм цӏыхум къыхуихьыр сыт? Уи щхьэм къемыуалӏэ щӏыкӏэ ӏейм ущехъумэ, ара щӏэныгъэ цӏыхум зэращӏын хуейр. Ауэ а щӏэныгъэр и фӏэщ зымыщӏым и щхьэм къемыуэлӏауэ и фӏэщ хъукъым. Натӏэкӏэ емыуауэ. Нтӏэ.